Marry well, cúndor gorí biya goró. Tuñí zibonor mazé haré biya goríba hoódde yián ekkán dhoóñr decision. Toh biya gorá mane cúdu bou biya gorá endilla honó hotá nái. Bou biya gorá mane honó ekkán jinis loi lagi táka. Dóro tuñí hár loi, hár fúañti solor, hár loi fúañijja goror, hon jinisor mazé cómoi háçor, hon maholot táko hoódde jinis yián important ekkán jinis. Dóro tuáñttú zodi uggúa gayok bointo mone hoódde tákile, gan goiya bointo mone hoódde tákile, zará naki gan ga, zará naki e dóronor jinis inor mazé ki gorá foribó, táka foribó. Zará naki tuáñttú zodi dóro mone goró uggúa mastor bointo mone hoódde tákile, zará naki fonná fore, zará naki boi loi táke, ítarar loi ki gorá foribó, aza gorá foribó. E mahol yiánor mazé tuáñttú táka foribó. Toi tuáñttú ziyán bointo mone hoór, toi jinis yiánor mazé tuáñttún lagi táka foribó, endilla e dóronor manúic ín loi connected táka foribó, tóile tuñí kamiyab óit faribá. Toi aññí de hotágin hoiyí, hotá ín hoiyí de óilde uggúa boi, Steal Like an Artist boi ibáttun hoiyí de. Steal Like an Artist boi ibáre leikké de óilde Austin Kleon, ibá uggúa bicí mochúr boi, añár uggúa bicí fosonor boir bútore, boir nam óilde Steal Like an Artist. Artist or dhoilla gorí ki goró, sur goró. Toi foila cúruttún boi ibár mazé hoódde art is theft. Art hoódde yián bóle suri. Toi onora sual gorit faro, art hoódde yián hondilla suri abar? Zará naki artist manúic asé, ítara hoódde endilla creative manúic, ítara keéngorí abar sur goré? Asóle jinis inin ítara sur no goillé jinis idea inin hontú fai ítara? Idea inin ítara boi ókkol fore, bicí boi ókkol fore, ítara dhoilla bodhoilla zagattún ar real life ottún ítarar idea ininore ane. Idea ininore zeéñtte naki combine gorí fele, ítara ekkán notun ekkán jinis ítara toiri gorí fele fare. Ítara hono ítara laptop ot fade endilla kessú noi, ítara eddurot fade endilla kessú noi. Toi fottíkkan jinis art goró hoó, ziyán goríbo hoó goró hoó, ín beggín suri gorí ané de. Uitattú kessú, uitattú kessú, yiántu kessú, uántu kessú, endilla gorí añára jinis ininore aní baade endilla mane creative banai de. Ekkán example só, duwá line, tuáñra zodi cúda gorí, uzu gorí zodi duwá line maro de tákile, automatic areggúa line nisottú toiri ói zaibo. Toi yíayo tuñí zeto ikkáttú kessú jinis loiba, untú kessú jinis loiba, o boittú kessú jinis loiba, nizor life ot goitté de endilla kessú mamalattú kessú jinis loiba, toi tuáñr jinis gán sompurno ki ói zaibo, oinno dhoilla ekkán jinis ói zaibo. Toi asóle añára fottíkkan jinis gorí, notun ekkán jinis toiri gorí, ín beggín suri gorí gorí di. Toi boi ibár mazé aró hoódde, immature poet imitate, mature poet steal, bad poet deface what they take, and good poet make it into something better, or at least something different. The good poet welds his theft into a pool of feeling, which is unique, utterly different from that from which it was torn. Tóile zará naki bati no de, salak sotor no de, endilla kobbiya lekóiya ókkole hoóde imitate goré, nokol goré. Zará salak sotor óiye ítara sur goré. Hóraf poet zará asé, hóraf kobbiya lekóiya ítara ziyán loi yíanoré borbad di féle. Ar bála zará asé, bála kobbiya lekóiya zará asé, ítara óilde aró bála kessú jinis toiri goré, at least oinno zonottú aró forók kessú jinis ki goré, toiri goré. Ar bála poet ókkole ki goré en hoilé, honókkan jinisore yían ítarar moto gorí ki goré bana, ítara notun ekkán jinis goré ziyán naki oinno zonottún, otóba ze jinis gán íte loiye yíanottún ekdom ki ói zagói, forók ói zagói. Toi eçé boi ibár mazé aró kessú jinis hoóde asé, eçé bútore all advice is autobiographical. Ze dun añára advice ókkol di oinno zonore, ín beggín nizor life ot goitté de endilla kessú jinis. Dóro, noóile tuáñr hañsé honó uggúa manúic cómoccát foijjé, cómocca yíanor tuáñr cómadan táibolla aiccé. Toi tuñí ze advice gín do, ín beggín tuáñr life ot goitté de endilla kessú mamala loi de. Ziín naki tuáñr goitté, tuáñr zibonot óiye, e dóronor yíanor uore sai baade base gorí do de tuáñr advice ininore. Toi zeéñtte naki otóba añára honókkan kessú jinis lekí, otóba añára honókkan jinis maincóre buzáito sai, éñtte yó zodi añárar example den dile naki añí mane kobita lekí. Kobita ín fotome añár life ot goitté de endilla kessú jinis loi ki gorí diya, endilla gorí banai diya, agottún jinis ín no lekí di. Fottí kobita abar hono mane cúdu añár life ot goitté de endilla noi, kessú kessú jinis oinno zonor zagattún feel gorí endilla leké de asé. Kintu becir bák añára honókkan jinis honókkan maincóre buzáito sai de tákile nizor life ot goitté de endilla. Te añí hoddin age uggúa gayokore fusár goijjí. Mane tuñí endilla bála idea inin hontú fo en hoiyér, hoóde yá uggúa juab de, hoóde aníba lekíba icca, hoóde lekíballa bóli añár zibonor mazé, añár life or mazé kessú jinis goitté, íntun añí gan ibá ki goijjí de añí lekí de. Toi buzíta sailé tuáñra honókkan Maincóre advice dito sodde óite gile, fottíkkan jinis nizor life ot goitte de, endilla ekkán jinis loi añára ki gorí di de, mesal di di. Boi ibár mazé arekkán jinis hoiye, nothing is original. Original bolte kessú nai. Original hoi kessú nai duniya iyanor mazé. Noóile tuáñra ekkán jinis sinta gorí só. Añára óiye de añárar bafmattú, añárar bafma óiye de añárar bafma óiye de ítarar bafmattú, ítarar bafma óiye de ítarar bafmattú. To original hoile kessú nai. Fottíkkan jinis uikkattú kessú, uikkattú kessú, endilla gorí aái boinné de. Original hoi kessú nai. Beggín kofi gora. Zendilla ki tuáñra ekkán jinis tuáñra sinta gorí só. Zette naki añára cóñço accílam, ette iskulot zaitam, fonná foittam. Toi ette añáráre honókkan jinis cíkaito, A hoile A cíkir, B hoile B cíkir, yián kofi gorí de. Fottíkkan jinis añára kofi gorí de. Zette naki uggúa otóba gitar bazoiye, gitar bazar, gitar bazoiye, íte agottú cíke. Íte endilla gorí dóitto óile endilla gorí dórer, ondilla gorí dóitto óile endilla gorí dórer, ín sai sai beggín kofi gorí de. Ar añára cóñço táki diyó, bafmaye one hoiye, hák hoile hák, mas hoile mas. Fottíkkan jinis añára ki gorí de? Kofi gorí de. Toi duniyar mazé original bolte kessú nai. Toi hodún maincé añí hoóde fúni, hoóde tui mane, jinis yián hoóde untú sur gorí loi diya, intú loi diya, ende loi diya. Kintu fottíkkan jinis endilla gorí loi de. Kintu añárar nizor moto gorí, zettót añára honókkan kessú goríyum, añára nize ba zettót yián añára goittó saiyum, yián ekkán oinno dhoilla mikká ói zaiboi. Dóro, uggúa tara, tara ibáre zodi tui añkito sá zodi kile borabor endilla gorí, tui honótto no faribá. 10 añkká den hoile 10 10 dhoilla ói zaiboi. Toi last ottu kintu tuáñr moto gorí tui uggúa ki gorí zaniba, añki zaniba. Nizor uggúa style, onno ekkán toiri ói zaibo. Boi ibár mazé aró kessú beci zoruri kessú hotá ókkol hoiye. School yourself. Hoóde tuáñra ki goró, nizoré nize cíko. Tui iskulot tákiba, tákile táko, no tákile no táko, yián honó somosya nai, yián honó matter no gore. Tui cíko. Nizor life ottu beci kessú jinis cíki fare. Añára zedún iskulottú no cíki, yáttu aró beci añára nizor zibon loi cíki, zibonottú cíki añára. Toi iskul hoóde yián ekkán jinis, education hoóde yián ekkán jinis, duiyan diyan jinis, alada jinis. Toi añárattú zodi honókkanoré mane zainto mone hoóidde óite gile, yiánor babote añárattún ki gora foribó, beci deeply study gora foribó, mur hái tuwai saá foribó, yar bade Google gorí saá foribó, fottíkkan, ede lekóke hoódde fottíkkan Google goró. Fottíkkan mari só, tuáñr somosya, tuáñr dream, tuáñttún ki goittó mone hoór, ki goittó mone no hoór, fottíkkan Google gorí só. Tui ekkán bála answer fai zaiba goi, ere bútottún. Boi ibár mazé aró hoódde lekóke, kofi goró, fottíkkan jinis kofi goró. Ze tui zette kofi goríba, kofi goré de ere ekzonottú noi, ekzonottú kofi goré de ibáre hoóde plagiarism. Tui zette beci maincóttu kofi goríba, ibáre hoóde PhD. Beci maincóttu ki gora foribó? Tuáñttú kofi gora foribó. Kofi goitte goitte tui nizor ekkán jinis tuwai bair gorí fariba. Boi ibár mazé aró mocora didde, tui hoóde gaáli táko. Tuáñttú zette naki gaáli tákiba, ette tuáñr beci bála idea re gaáli táki de cómot mazé ki gorí fariba? Lot faiba. Zette naki besto tákiba, honó kessú jinis sinta gorí no fariba, ham yiánor uore focus táka foré. Toi zette naki tui boring tákiba, ette tuáñr matár mazé creative kessú jinis ait fare. Toi ere boi ibár mazé endilla aró beci bála bála advice ókkol diye. Tuáñra zará naki mane life or mazé creative kessú goittó sódde óite gile, tuáñra beggínottún añí acá gorí boi ibá foron nan zoruri buli hoi. Toi boi ibár óilde beci uggúa comic boiyor dhoilla uggúa boi, mane kélunar dhoilla, hátar dhoilla mikká uggúa boi. Toi tuáñra sailé mane ek dine fori feli faro boi ibá. Añí ibá bout bar foijjí boi ibá. Toi arekkán mozar bicoy óilde kiyán hoilé, boi ibá óilde beci simple English loi, ze honókiye fori fare. Toi tuáñra beggín boi foro, duniya yián boi rok. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.